Belli olmağan yönelişte etap etildi. İşğal etilgen Qırımda maküm etilgen ukrain diversantları Vladimir Dudka ve Aleksey Bessarabov Moskvadaki Matrosskaya tişina SİZOsından belli olmağan yönelişte etap etildi. Bu aqta Qırım uquqimaye gruppası Facebook saifesinde haber ete. Bundan evel Vladimirniñ Oğlu, babası ve Aleksandrağa ilâc yibermek olğan, amma olarnı izolâtorda tapmağan. Böyle alda mahküm onı ayatta tutqan ilâcsız qaldı. Dörtünci aprelde 2019 tarihinde işğalci Aqyar mahkemesi Dudka ve Bessarabovnı 14 yılğa mahküm etti. Bugünki künde Qırımda ukrain diversantları işinde bu eñ ağır qarar. İmaye tarafına köre, bu mahkeme qararı böyleliknen işğalciler aqiqatnı gizlep yarımadada yaşağanlarnı qorqutmaq istey.